So, pag-abot na mo sa Nako di ay diri sa Guadalupe Church. Mga tumiog. Para mga to. Bukawe. Nami karon sa sitio Nako, Barangay Guadalupe. Padulong mi sa Bukawe with Junji of Wandering Faith PH and AJ of Wandering Soul Scamper. Tara! Hangak, Brad! Tara, gahangak kay. Hangak! Touchdown, Tower 1! Alright! Ano? Second tower. Third tower. Saan pagkakagin namin bata? Kapuyan yung bisura eh. Nanumin sa may fourth tower. May back. Kita mo. Basta nga diha. Masa ni pagtangan mo. Kung yun sa ni pagsaka. Dire. Diba? Dun sa. Fifth tower. Tower. Naman. We're halfway. Heh, kapoy bitaw eh. Next, kanang next. Kanang katulo. Wala siyang Bukawi. Likod pa na. Likod pa na. Doon na lang. Char. Nasaan na ba kami yan eh? The Tale of the Lost. The Tale of the Lost Trail. Lagi lang din. Finally, mga una mi. So, naa mi sa itong nga area. Kaya mga una kay gutom ng Diyos. And see, may tiyan flat na. So, hangin please. Well, 25. Siya ba? 25. Balik kami direct na yung lunch. Manang tabi, karot laptop, kaayo, ambot. Yan mag-drinking ng taon-taon.
is Bukawi Peak. Doon lang kayo ta. Kapoy. Initay. Finally. Finally. Whew. Init. Init eh. Alauna pa. And may hangin. Ito na guys. May hangin. And feels so stunning. It's all fine. Still dropping. Hit the sun. Guys. Di manong guide. Alas 2, G's. Kaya ay ba, kung naog na may iinit ka yung bitaw. Yan, may pressure man. So, we're going down. Going down. Yelling timber. You better move. You better dance. Alright. Alright. Hubog lang. Kaya tama ni Bukawi. Kaya may passport wala mo ba? Makatinyog. Patrigo.